Lamki angbong kethenei alamki pulo tangte longle alamki ta isi iklo. Langdam nang, Karbi Anglong alongri along arnivang ta aningkan ningkan pen jut un-e pleng un-e labangso longle alamki keklang. Lason thotsi pini la thot sitame Karbi Anglong alongri dak Diphu arongsopi, Horilal Bosti Matipung along isi longle alamki sitame nangkevanpiji aphansi non neli chesik tanglo. Labangso longle alamki jongsi ilitum chethandam pulo tangte, kedamtang PGR VGR pen chenglok lapen kaprek kaprek adim longle alamki dopik. Lapen isi langdam thu nang, Karbi atum alongle kaprek akhei atum aphan lease pidetpo lapen alanglitum cherai pidet, lapuson alamki ke dak Karbi Anglong alongri along abangke lam kimi kalilo. Lasi non neli dak nanglitum video journalist nanglitum aphan paklang ponpo labangso ahem. Labangso ahem lake Safikur Rahman asarbura amen Arji Ali pu labangso ahem iklo. Labangso ahem lake kedamtang ningkan 1993 aningkan si L Teron pu, Teron hem asor atumsi lease kipilo. Labangso lease kipi ajok ningkan pho chokdet pen pusitame alanglitum dak pen thur ra damjui nangji apotlo sitame damdedet pen alanglitum apiso aso pen adak keduk pathirdetlo. Laso ajok ningkan 1997 aningkan si labangso alongle Teron hem asor chelong nangji apotlo tebon sitame pining ningkan 2025 aningkan anta labangso alongle longledetlo. Lasi labangso alongle kachepalongji aphan pura ladak PGR lapen VGR kachesong asong japo mate dak KSA, KSYC lapen allies ladak KATSSA atum ta do. Tebon sitame pini labangso alanglitum laso alongle kacheraiji aphan alanglitum lake song dhorom pathethepin pensi Karbi tangte Karbi pu pensi alanglitum labangso alongle kacherai dunthuji aphan bang arideng pen labangso alongle kapajokji aphansi alanglitum isi asai kedeng pon do. Labangso asai abangke pini alanglitum Karbi Club pu amen pen, labangso Karbi Club pu amen pen alanglitum pini ladak dak labangso Safikur Rahman pu ahem thiko abangsi alanglitum nujok pini nangsom tanglo. Lasi angton alam kopi koson ma labangso longle alamki, labangso alamki aphuthak neli chingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. Ladak theklonglo, ladak prekjam prekjam KSA asong japo, KSYC asong japo, KATSSA lapen Angtong Ingti Kathar punon, Litson Rongphar punon, kadokave dak uvemi asong japo atum anke dak neli alongsi do-iklo. Lasi alanglitum pensi neli thit hini alamthe kachingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Kechengsi neli dak Angtong Ingti Kathar aphansi neli chingki chethan ponpo. Aphrangsi nangliphan kardom pajirlo, Ingti sangho. Dak langdam nang, Karbi Anglong along ke longle alamki ke akimi kalilo. Lapen pini nanglitum ladak Safikur Rahman pu ahem abangsi, ahem thiko along mat nanglitum lapuson nujok nangsom nangkok mate kopi apotsi anujok nangkesom ma? Angton alam nangthan paklar-ikji ma? Kechengsi abangke komatne ahem achatai angbong along mat nujok sompi damchok abangke komatne abangke lang-ai tahai. Seta laso alam ilitum kamatha nang abang lalo. Alanglitum labangso adim kacherai abang, laso alongle non dak nelitum kedobom alongle cherai labangke pini pen apen kalilo. Ningkan 35 ke abat dokoklo laso alongle kacherai. Halabangsi lam ethe lang. Lasi nelitum dak vanglo lapen alongle apatta kadokave nelitum arjulo, alangli pu abangke nelipo atum kevang ha ningkan 1990 aningkan pensi kevanglo, nelipo atum si dak kepanpo. Lasi lake dokave ta chinilo lake, longle kepanlo tangte lake, kepan tangte ahemphu mandetlo pu alam ave mati lake. Labangke komatsi longle apatta kedo ma, masi alo kedo ma, halasi ahemphu pupo. Lake nane train along chetha ma, nane rumal var chot ma, so rumal namasi iklo ma lake nisitlo pu ahormu kali mati lake. Lasi laso alongle alang ahemphu pu chipuji aphan alangli angthek chepaklang nangji pulo, angthek avedetlo. Tame nelitum along angthek dolo, L Teron alongle lo, lapen laso alongle apatta, annual kheraj patta pen dolo, periodic kheraj patta, ne, miyadi patta dak dopamelo. Lapen alangli Teron sangho abang nelitum aphan dak Karbi a-club ahem kekimji aphan ningkan hini apharman abangke 2025 pen 27 ningkan an aphan abangke dak Karbi Club ahem kimnon pusi aning keme pen longle nangpek-etlo. Si la non itum nujok som-etlo, lapen ladak ahem kimtanglo pulo tangte Karbi atum kedo-an abangke jok ta dak, itum abangke dak ke itum khinde dolo jok ta vangmelo. Song party dhorom alam dak vangmelo, jok ta vangmelo. Nangliphan karju thukang tu nangli ladak documents dolo pusi pu, patta do pusi pu, lasi la patta number abang nangthan pachini-ikji ma dak? Apatta number abangke, lahelo ho, apatta number abangke 48 lo, lapen adak number abangke lake 279. Laso apatta number ta dolo. Laso angthek abang do-etlo he jo. Lake periodic patta punon itum paklang-etlo he. Lapen kesa patta punon ta dolo. Oh, dopetlo jo, la pen. Video journalist aphan batai si alo abang. Oh, chok. Paklang. To la abangke, oh, dak camera along paklang siksak tahai mene, tame mo nangtum paklang den no. Kalang. La abangke khajana tu pulo ho, khajana ketu ke lake non jo. Non 2023 angdeng an ke nangle-etlo. Alanglitum ke khajana ketu angthek ke thangta chepaklang kepinlo ke mati. Oh, tame la up to date non klem dampo. Patta lo ta do-ik ma, patta nangli rideng along. Oh, patta ta dolo, patta abangke lahelo ho, la periodic khiraj patta pu, lahelo jo. Mo nanglitum aphan la paklang pame no, non video along abang la paklang-ik det. La tangte pen nanglitum pini dak ahemphu atum pen chingki kechethan pen kopi pusi nangpulo, alanglitum thursi dampo pusi pulo ma, mate kopilo nangpu dun ke? Non abangke thurpo dampo pu alam ke ethe ta ningjelang he. Alanglitum office sitame pini pu alam si ningje he. Sitame nelitum abangke hala ke inghong helo. Dak abangke alongle alangtum mo komantu ma chepaklang thek. Labang chokchelo, halabang ke chokpo, chepaklang thek arni si nelitum ingtonpo. Hala paklang thek tik abangke lake ahemphu ke la Teron hem asor helo ahemphu lo apot, dak abangke kim kerang abangke lake klembompo. Lapen lason alongle apatta che-ot dong pen, alongle kachedo longle atum dopiklang. Dak det de, he nelitum abangke dak pen ke pu dambomlo, longle alam kelong an non jasemet abangke komat mat si apatta che-ot dong pen alongle si kachedo longle ma latum alongle along si nelitum ot aphrang. Choro lo ke ladak dothulang, Letson Rongphar ke hai along si non neli vang-ikpo. Ladak lang dam-iklo nang Karbi Anglong along longle alam ke lake kimi kalilo. Lasi penang an nelitum langdamlo nang Karbi akhei atum, la police pidet pen ningkan pho throk ningkan kep apharman list pidet pusitame kachepajok un-e penang an adim do. Asonthot si pini le thot sitame nanglitum ladak isi Teron hem alongle kachepajok un-edet isi akesung along si non nanglitum vang pen Karbi Club kekimji aphan nujok nangsomlo. Lasi labangso longle alam ke aphuthak mate labangso pini nanglitum kevang aphuthak nanglihin pen kopisi solangdo Karbi arat aphan birta palengtung. Jasemet pen pachini kangtung abangke mo Hejong Ingti sangho deng nilo, pini komane hem tikup along dak nujok somlo, hala abang nelitum klem ingtungte. Sombor-i ta nangkoklo pini ladak. Komane hem adonwari along itum som nangkoklo, komane hem tikup angbong along som nangkoklo, laso ke son pi pulo pulo tangte, labangke Karbi alongle, lapen labangso Karbi alongle abangke bang kona mana aso si bang kechi itum cherai bor-idetlo. Lata ningkan 10 kali, ningkan 39 pen cherai bor-idetlo. Lasi lasonthot si pini Teron hem alongle ason son ke Karbi Anglong angkang pidopiklang. Lasi pini laso nujok kesom nangtheklongdun an atok ano Karbi atum an abangke anuttin a-Karbi ta chepharang nangpo. Klemnoi komane arong rup along jongsi son longle kacherai bor-i jongsi dokok nangpachinoi, lapen nelitum aphan nangpachini tong thekthe ako ta jongsi rong rup pen jongsi thurpaknoi, thurpaknoi. Hala dak nelitum ahin pen ke kaike dar japonpo. Lapen isi pen abangke kipu kangtung abangke, pini ilitum ladak vang pen labangso nujok nangsom nangkokpo, itum keklem nangji atum kali. Department atum do. Department aro rim atum do, halatum si klem nangji. Same pini department atum, pini Karbi Anglong along, pini Teron hem alongle tangho, komane Kro hem alongle tangho, mane Dera hem alongle tangho, Karbi Anglong along dopik. Same pini Karbi Anglong Autonomous Council along, Team Karbi Anglong kachari pon akehai Tuliram Ronghang kejapon ingtangpik pu chipubom. Karbi si ke-ong tiho, Karbi si kehai tiho pu chipubom ta pini Karbi Anglong kapajokji aphan abangke thangbak be itum lapuson rat aso atum pini thurpak nangkok. Hala pen anpar abang ta isi katherak meme abangke pini Phelangpi la krongthom along, Kheroni Tiniali along dak krongthom along abangke hala dak Karbi Anglong Autonomous Council along non Irrigation Board Chairman akehai Dhonsing Dera lapen ex VDC Chairman Dhonsing Dera alongle ason son la pini hala dak Board Chairman set si pini laso alongle chepajok ik thek. Party isi amonit. Lapen anpar ta pini Karbi Anglong Autonomous Council along Board Chairman set si pini Dhonsing Dera alongle along pini komane a-Bihari, a-Bengali atum halaso alongle along pini main market along masi arnivang Karbi atum saki dun ahem along si pini komane parok masi hadak cherai thip. Kopi apotlo pini laso Karbi atum pini hala pini council kachedun pini konat kedo ke. Halaso apotsi ilitum non ladak abang ta laso anujok nangsomthiplo, laso anujok nangsomthip dak party song dhorom chupelo ahok PGR VGR nangkachesong ke lake longle alam ke. Si halabangso PGR pu ke amen si ke-en chot pini PGR ason son ke pini komane jongjong hem kacherai det dopik. Lasi halaso longle kapajokji PGR kachesong along mane jongjong adon ta longle pangpajokponbomji pu ke kecheng pen itum pachitakbomlo. Lasi laso kapajokpon along, laso pajokpon non itum dak nujok somdet pen, laso parok atum abang non anta alangtum hem kipi pu alam abang pupelang. Ladak pen thurpo dampo pu ta pupelang. Tame ilitum nangpu tekanglo lapen non jasemet pet dak council kachari atum an itum ahin pen paklar kangtung abangke department atum ahin pen, nanglitum ahin pen dak eviction nangklemji pen nangtharli seraknoi. Lapen nelitum ahin pen jongsi komane alongle Karbi alongle kapajok amen pensi nelitum aphan jongsi hem kangsam nangkethap, jail nangkethap pulo nangthap nangji nangpudun tahai ave. Jongsi nanglitum ta Karbi lapen therak thek pulo tangte, itum aphan nang therak thekthe pulote, nelitum aphan hem kangsam nangthap oi. Lasi department pen dak arorim pen eviction nangklem oi kali pulo tangte, nelitum dak PGR dak laso ahem kekim aphan ke nelitum rat aso pen nangthurpaksi labangso ahem abang nangphli nangkok pu nelitum. Halaso angdeng abang nangklemkledetji aphan abangke council kachari atum nanglitum kali pulo tangte laso ahem abang nangphli noi ladak. Chorolo akhai dak KSA kongchun abang dak Biswajyoti Teron sitame dak nangtu, lasi la Teron asangho pen sitame neli thethe ni alamthe kachingki chethan pon pon bori ponpo. Nangliphan kechengsi karju abangke alanglitum penang an alamthe nangpachinilo. Lasi la nanglitum song pensi labangso asai kedeng ma mate nanglitum kopi pensi labangso asai kedeng asapso nangpachiniji ma? Song pensi ke kevang lo sitame song hamphang dhorom lahai lake the kali pu abang si ilitum abangke chethanlo, mentally pen sitame. Non apor abangke Karbi akesung ahut ke lake Karbi pu pensi ilitum chepherang nangji ajakong abangke. Pini song aphan pu pini ilitum chepetherong pulo tangte lake ilitum Karbi Anglong kesong dopik. Seta asong tin amat le lapu ilitum kaike amat apor chepi unji pu kali. Sitame as a Karbi, Karbi neta pu abang, pu pensi ilitum song amen abangke inung chebikok lapuson lo. Muthe akenangsot nai abangke lake khei akesung kepejok labang mati. Lasi halabangso khei akesung kepejok along abangke ilitum la malomso apor ke ilitum lahai kachepebi pen kachesong pon thek abang ta kenangsot pusi ilitum abang matha. Pini Teron hem alongle labangso aron de pen abang kedokok ta ilitum akesung ateng lo. Athema ipi longri ke lake ilitum kadokave apharman penang dak ke ilitum ke kachipu pi longri Karbi Anglong pu kachipu. Setame pini nangli longle neli long jongsi abang aron de pen nangkedo thip pulo tangte lake song hamphang do-an aphan ta rola pol lapen halabangso arpu ke lake ilitum adokave lo lake. Lasi halaso along kachepajok do nangji pejok do nangne pulo tangte labang ke adai abang ke lake bang hane koi thai ave. Ilitum jongsi, ilitum kacherok to kedo ave kimi atum jongsi lahai lang-un charire pulo tangte, ilitum ke lake mentuni ta ilitum alongle phelang kachepajok unji abang ilitum matha masi un-elo labang ke. Lasi non abang ke apor lo, lasi Karbi Anglong atok anu dalo jongsi lapuson akesung do pulo tangte ilitum birta che-avoid lonang, lapen laso akesung abang ke pejokji aphan abang ke ilitum kaike tame apor chipipo lapen un-an abang ke jakong horang pen chenglok, bidi sore pen chenglok kapajok dunji aphan ilitum ta arjap un thiplo. Chokchoro lo, kheda KSYC along amei pusitame neli along do, lasi nangli ahin pen pusitame nangli kopisi pupo pini nanglitum dak kevang alamthe aputhak? Nelitum ke lake non abang ke pini ke dak ke nujok asom etlo, non nini thom aphi te nelitum ke senar klipo hem kimphit po nelitum ke. Lake latum kaji kat ke nelitum lahai chini. Nelitum ke dak nujok asom lo, senar klipo nelitum ke. Nini thom senar klipo hem chikimphit po dak lo kedo ta nelitum ke. Lalo. Lake ako lapen kaprek kaprek along ta dolang le pute nangthan non nelitum ke lake nahok along tame. Nelitum hala longle phelang rai ajoine pen chelang tame thap mo. Kopi hem klem klem lake nangtum ningreng mesen nangklem mo. Ta nelitum ke lake longle long ke lake nelitum ke chilem lele. Lasi nelitum ke hem kimvek pu dak ke. Dak ke chilem le. Choro lo isi ladak mesen abirta keklang abang ke lalo, Karbi Anglong along lapuson akesung lapuson alam ke keklang dopik lapen kachesong ajakong kavedet lapen tangka maha kaduri ajok methang alongle kachelong nangji patta che-otan sitame longle bang bang arideng si dokok lapuson ta penang an Karbi Anglong along do. Sitame alanglitum komat aphansi kachikidam poma, komatsi nephan ne kerap poma, alanglitum along jakong ta ave lapen kethek ta ave ajoine pen penang an alongle bang akhei arideng along damjui titi. Lasi lapuson apor ahut ladak la non ove mi asong japo atum lapuson song pathethe pin pensi alanglitum lapuson asai kedeng lake thetan mate Karbi akhei aphan isi akemesen atum an kapajap pusi ilitum hok nangkokji. Lasi dak KAPSA along amei pusitame non neli along do. Alangli sitame penang an PGR kachesong pen chenglok kaprek kaprek along sitame alanglitum chesong bom vangbom asong japo lo. Lasi nangliphan kardom pajirlo. Nangli ahin pen pini nanglitum dak kevang alamthe aputhak thihek pen nangthan non ikji ma? Dak kevang alamthe abang ke penang an ilitum asong japo atum, Rongphar sangho lapen Ingti sangho lapen Prangjong Teron sangho atum kadokave alam pachini daklo rat aphan. Lasi pini labangso ahongklam along nelitum lapen nelitum pu kali, Karbi atum kengkam kachi-ong nangkokji adim abang lahelo. Longle phelang pen ajok, methang alongri, methang aphelang, methang akut angthum alongsi, methang alongle pu kachijong pen along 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 lo, je bang akhei along pen ereng keso thu nang. Ereng hu keso. Amatsi non apor labang ke adusi lo, akejut lo. Labangso bang tuk bang akhei, nohok pen ke bang akhei, Bihar lapen Rajasthan lapen Bengal pen kevang akhei atum, bang haladak Karbi Anglong authority atum aphan arjuje pin pen, konane a-train, konane a-bus pen vang pen dak nangsuntuk lapu amatsi ajo phirlo amat abang ahem nangchikimphit lapu an ajakong si kachepherang. Komatne nangli Ronghang sangho alongle mane Ingti hem alongle mane Teron hem alongle halabangso apatta do ya do abang larire. Abangke jagat ahormu kadominate lahelo ahemphu pusi pukok. Non abangke ilitum abangke Karbi atum an ahoklo council pen penang an keron apatta dolo. Seta adim chelongle, adim komatlo, adim aklong dam nangte parok ahom si dothiplo. Dak non Diphu ladak alongle nangkesom nangkok. Lake achi-o alongle pusi matha nangji, Diphu eplang ke Karbi alongle saide, ahemphu ke, seta kedo matlo, parok atum saide. Lasi labangso alam mathasi alanglitum kengkam chair along pini atum ta kachesong nake. Lake khei pu aphan khei kachinghon. Lasi non ke Karbi atum an ke non ke mek prang nangpo. Lapen lake ladak amuka asong atum si lidom dam hala asong keja atum si hadak ke cheklang chom. Hala aphan kali. Non kachini nangji, non itum mek keprang nangji Karbi Anglong akhei methang Karbi Anglong alongri. Anpar le Karbi atum imek prang pri. Ning isi se le pu tangte virdetpo. Longle phelang kevir lake itum akhei si kevirlo. Lapusi labangso kamatha labangso kachesong abangke lake non ladak kedo chom atum aphan lake Karbi Anglong atum nangtumsi anghorlo pu abang mathathedetsi. Karbi Anglong along, methang alongle, methang kadokave ta hem arit do, adorep, lapen nelitum jongjong kamatha abangke Karbi Anglong a-Karbi atum an ke Karbi Anglong anvetlo, methang alongle echet, sapsavet kedo ta. Along kaprek ke dodam thekthe lapen rengdam thekthe. Lapusi ladak jongsi ilitum alongle phelang ke chepangbodunlo. Ladak jongsi ilitum kachesong a-right ilitum jongsi jakong chibupdunlo. Tangte non kethur nangji, non imek keprang nangji, non ning isi nangji apor jongsi rong rup kedo a-Karbi atum anta ning isi si thurthe le pu tangte ilitum alongle phelang masi ilitum ke chelonglelo avelo pu pensi pini labangso hongklam along abangke labangso anujok tame som nangkoklo. Ladak ke lasi muheta alanglitum than piklar pemelo, ladak ke Karbi alongle veklo, bonta latum angthin kethe pen, angthin kethe pen kaphere dorde pen council aphan ta kelang plot pen council ta matha nangji. Ladak ke ko-anlo, tharlon isi hini vet mati dak pen ha council ke jo. Dak Diphu circle atum people hai langledet ke. Lasi isi kachiningri, neli kachiningri kangtung abangke Karbi Anglong circle phli do, Diphu circle, lapen Sulonian circle, lapen Phuloni circle, lapen Dongka circle. Ladak keklem, jitu revenue circle officer atum an aphan ta chiningrilo, Mondol SK atum aphan ta, bang akhei aphan patta kipi abang ington nangpo. Lapen aron re, ko-an aningkan pen ma kipi un anom sa teng pen, la-an si piton nangpo, aphi an abang ke kipiji kali kangthan thu nangpo. Lasi nelitum ahin pen kipudun kangtung lapen pini labangso kachesong along ketheklong abangke lake Karbi atum aphan, lake Karbi atum amahang kangmur pu abangsi neli thekdam. Chorolo. Lapen pini Karbi Anglong along pini nujok kesom ke pini kechenglo. Pini komane al Karbi alongle cheraidet, pini komane a-Karbi alongle kithi puke pini Karbi Anglong don ko-an si kedo ma. Karbi Anglong don ko-an si kedo ma, don ko-an si son kacherai bor-i den make pini pen Karbi Club anujok ke kesomlo, lapen Karbi Anglong along atok anu kedo Karbi atum anta phereri. Anuttin a-Karbi ta phereri, Karbi alongle, nelongle pu chipulo pulo tangte, netum aphan inghong hi aphrang Karbi Club anujok nanglitum song aphrang choklo. Haladak netum nangledunpo. Lapen dak PGR VGR alongle along ta lapuson thot non inghong bom kali pulo tangte, rat thurpak si dak nujok som nangkokji. Hem katharli atum tharli nangkokji. Halasi Karbi Anglong, Karbi rat atum do-an ta mek prang nangpo, non apor ke party song dhorom chive pin kachesong padu pusi nujok kesom nang Karbi Anglong arat atum do-an anuttin mek prang nang ingthin chepathe nangpo. Chorolo akhei, neli ladak, dak aron re pen dak kedo kaparuhum Safikur Rahman, ladak hem atum pen sitame thetini alamthe kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo, মই পোনে পোনে আপোনালোকক দেখুৱাবলৈ যত্ন কৰিছো যে ইয়াত আচলতে আজি যি কাৰ্বি ক্লাব নামেৰে যি নৱ, ইয়াত তেওঁলোকে খুঁটা পুতি থোৱা হৈছে। আচলতে তেওঁলোকে ইয়াত নতুনকৈ ইয়াত আচলতে কাৰ্বি ক্লাব ইয়াত নিৰ্মাণ কৰা হ'ব। আৰু এই নিৰ্মাণস্থলীত আচলতে এই মাটিডোখৰত আচলতে বৰ্তমান ছাফিকুৰ ৰহমান পৰিয়ালটোৱে আচলতে ইয়াত দখল কৰা হৈছে। আৰু যিসকল আজি আচলতে ইয়াত আহিছে, কাৰ্বি ক্লাব নিৰ্মাণৰ কাৰণে যিসকলে ইয়াত আচলতে খুঁটা পুতিছে, সেই তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে তেওঁ এই মাটিডোখৰ এল তেৰণ নামৰ ইয়াত ব্যক্তিজনৰ মাটি হয়, তেওঁৰ নামত খাজনা ৰচিদ আছে আৰু তেওঁৰ নামত পাট্টা আছে, গোটেইখিনি এল তেৰণৰ নামৰ মাটি হয়। কিন্তু আচলতে ইয়াত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যে ইয়াত Shafiqur Rahman নামৰ ব্যক্তিৰ মানে পৰিয়ালটোৱে আচলতে ইয়াত বেদখল বুলি ক'ব লাগিব। তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে তেওঁলোকে ইয়াত আইনীভাৱে তেওঁলোকে ইয়াত আহি তেওঁলোকে ইয়াত কৈছে যে তেওঁলোকে বেদখলকাৰী বুলি আপোনালোকক কৈছে। এতিয়া আপুনি শ্বাফিকুৰ ৰহমানৰ কি হয়? প্ৰথমতে মই আপোনাক জানিব বিচাৰিছো আপোনাৰ পৰা। মই শফিকুৰ ৰহমানৰ ডাঙৰ ল'ৰা হয়, নিজামুল ৰহমান। আমাৰ দেউতা ইয়াত 1966ৰ পৰা ইয়াত দখল কৰি আহিছে আৰু ইমান বছৰৰ পৰা আমি কোনো অফিচত গৈ পাট্টা পোৱা নাছিলোঁ। তলে তলে কোনোবাই পাট্টা ওলাই কিনি আজি আমাৰ এই দশা হৈ আছে। হয়, এইখিনিতে মই আপোনাক সুধিব বিচাৰিছো যে আপোনালোকক আপোনাৰ দেউতা শ্বাফিকুৰ ৰহমান আৰু শ্বাফিকুৰ ৰহমানৰ বাপেকৰ নাম আৰজি আলী, তেওঁলোকক 5 বছৰৰ কাৰণে ইয়াত লিজতহে দিয়া হৈছিলে বুলি কৈছে। তো যদি লিজত দিয়া হৈছিলে, তেনেহ'লে 5 বছৰ যেতিয়া ম্যাদ উকলি যোৱাৰ লগে লগে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যাব লাগে, কিন্তু আপোনালোকে সেই 5টা বছৰ থকাৰ পিছতো আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যোৱা নাই। আৰু তেওঁলোকৰ এটা আপোনালোকৰ ওপৰত এটা কৈছে, আৰোপ দিছে যে তেওঁলোকক বাৰম্বাৰ আপোনালোকক ইয়াত নটিচ, আপোনালোকক জাননী দিয়া হৈছে যে আপোনালোকক উঠি যাবৰ কাৰণে, কিন্তু আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা উঠি যোৱা নাই। কি ক'ব আপুনি? বাৰে বাৰে নটিচ একো অহা নাই। তেখেত একজন মানুহ নিজে আহিছে, দাবী কৰিছে আহি মোৰ মাটি, মোৰ মাটি কৈ পেলাই। আমি তেওঁৰ মাটি বুলি বিশ্বাসো কৰা নাই আৰু আমি যোৱাও জাগা নাই। আমি ইমান বছৰৰ পৰা আছো, আমি মাটি পাব লাগে বুলি আমি ইয়াত আজিলৈকে বহি আছো। হয়, আপুনি দাবী কৰিছে যে এই মাটিডোখৰ এল তেৰণৰ নামৰ এইটো ব্যক্তিজনৰ মাটি নহয় বুলি আপুনি কৈছে। আপোনালোকে এই মাটিটো আপোনালোকৰ নিজা মাটি বুলি কৈছে। তো আপোনালোকৰ হাতত কিবা তথ্য আছে নেকি যে এইটো মাটিটো আপোনালোকৰ হয় বুলি? আমাৰ হাতত এনে গাঁৱলীয়া খাজনা ৰিচিপ্ট এটা আছে। দেখুৱাব পাৰিব নেকি এতিয়া আপুনি সেই কাগজখন? দেখুৱাব পাৰিম আমি। হয়, আছে নেকি হাতত এতিয়া? হয়, হয়। আপুনি ঘৰৰ ভিতৰত আছে নেকি? হয়, আপুনি লৈ আহিব কাগজখন। হয়, এইখিনিতে ক'ব লাগিব, আচলতে তেওঁ দাবী কৰিছে যে এই মাটিখিনি তেওঁলোকৰ হয়। তেওঁলোকৰ মানে শ্বাফিকুৰ ৰহমানৰ মাটি হয় বুলি কৈছে, তেওঁলোকে দাবী কৰিছে। আপোনালোকক দেখুৱাইছো, তেওঁলোকৰ হাতত আচলতে এইখিনিত District Council Schedule 5, form number 11, এইটো বহীৰ নাম্বাৰ 806, আৰু কোন চনৰ বাবে এইটো খাজনা দিয়া হৈছে? 1960 আৰু 61 চনৰ বাবে। তাৰিখটো ইয়াত কাগজখনত উল্লেখ কৰা দেখিবলৈ পোৱা নাই। তাৰপিছত এইখিনি কাৰ পৰা পোৱা হৈছে? নিজ দখলীয়া বুলি লিখা হৈছে। আৰু কাৰ বাবে পোৱা হ'ল? শ্বাফিকুৰ ৰহমান বুলি ইয়াত উল্লেখ কৰিছে। এইটো আচলতে এইটো একচনীয়া হয়। হয়। এইটো একচনীয়াৰ হয়। আচলতে এইখনহে আপোনালোকৰ হাতত আছে নেকি? হয়, হয়। আপোনালোকে যদি 1960-61 চনৰ পৰা যদি বসবাস কৰিছে বা আছে, আপোনালোকেতো প্ৰতি বছৰে খাজনা দিব লাগে, আপোনালোকে পাট্টা বনাব লাগে। এতিয়া আপোনালোকৰ হাতত, এতিয়া তেওঁলোকৰ হাতত, এতিয়া মোৰ হাততো তথ্য আছে, তেওঁলোকৰ গোটেইখিনি আপোনাক দেখুৱাইছো যে তেওঁলোকৰ এইখন হৈছে আপোনালোকৰ, দেখুৱাই দিছো আপোনালোকক। তেওঁলোকৰ এইটো পাট্টা হয়। আৰু তেওঁলোকৰ এইখন তেওঁলোকৰ পিৰিয়ডিক খিৰাজ পাট্টা হয়। আপুনি দেখিছে এইখিনিত লিখা আছে। হয়। ঠিক আছে। আৰু এইখিনিত আকৌ মই আপোনাক দেখুৱাব চেষ্টা কৰিছো, এইখিনি হয়, দেখিছে? এইটো জমাবন্দী কাগজ হয় এইখন, হয়নে? হৰিলাল বস্তি গাঁওখন আপুনি লিখা দেখি পাইছে আপুনি নিজেও। এইটো চক্ৰ ডিপু হয়নে? মোনাপাৰ। এতিয়া আপুনি দাবী কৰিছে যে মাটিখিনি আপোনাৰ হয়, কিন্তু আপোনাৰ হাতত কোনো ধৰণৰ তথ্য নাই বুলি ক'ব লাগিব এতিয়া, কাৰণ আপোনাৰ হাতত কোনো ধৰণৰ জমাবন্দী নাই বা ম্যাদী পাট্টা নাই আপোনাৰ তাত, বা আপুনি প্ৰতি বছৰে খাজনা দি থকাৰ কোনো কাগজ নাই আপোনাৰ হাতত। সেই যিটো আপুনি 1960 আৰু 61 চনৰ যিটো আপুনি খাজনা দিছিলে, সেইখন কাগজক লৈহে আপুনি দাবী কৰি আছে যে সেই মাটিটো আপোনাৰ হয় বুলি। কি ক'ব? হয়, আমি সেইখন কাগজৰ ওপৰতে আৰু আমাৰ গোটেই জনম ডকুমেণ্ট চব ইয়াৰে হয়। এই মাটিটো এইটো মাটিটো আপুনি জন্ম আপুনি কাৰ্বি আংলঙত কৰিছে বুলি কাৰ্বি আংলঙত আপোনাৰ মাটি থাকিবই বুলি কোনো ধৰণৰ এইটো কথা নাথাকে। ইয়াত জন্ম হৈছে বুলি আপুনি ইয়াত পাট্টা আপোনাৰ নামত থাকিব, এইটো কোনো কথা নাথাকে। আপুনি এতিয়া ধৰি লওক, তেৰণ নামত এতিয়া গোটেই বাৰী মাটি হয়, এইটো দেখি পাইছে আপুনি, হয়নে? আৰু এইটো দাগ নম্বৰটো আপুনি 63 দেখি পাইছে। তো এই কাগজখনৰ, তেওঁলোকে গোটেইখিনি তেওঁলোকৰ হাতত সম্পূৰ্ণ তথ্য আছে। এতিয়া আপোনালোকক উঠি যাব, মানে উঠি যাব লাগে বুলি কৈছে, ইয়াৰ পৰা যাব লাগে বুলি কৈছে, কি ক'ব? আমি এতিয়া যোৱা জেগাও নাই আৰু আমি ক'ত যাম? আমি ইমান বছৰৰ পৰা আছো, আমি ইমান দিন হৈ গ'ল আমাৰ, এতিয়া বুঢ়া হৈ আমিও, দেউতাও ঢুকালে ইয়াতে, আমিও মৰিব সময় হৈছে, আমি যাবলৈ জেগা নাই। সেই গতিকে আমি ইয়াত মাটি এক টুকুৰা আমি পাব লাগে। হয়, এতিয়া এইখিনিতে আমি ক'ব লাগিব, এতিয়া তেওঁলোকে দাবী কৰিছে যে ইয়াতে তেওঁলোকে জন্মৰ পৰা আছে বা 1960 আৰু 61 চনৰ পৰা ইয়াত বসবাস কৰি আছে বুলি কৈছে। কিন্তু ডাঙৰ প্ৰশ্নটো হৈছে, এল তেৰণৰ নামত আচলতে পাট্টা আছে, তেওঁলোকৰ নামত জমাবন্দী কাগজখন আছে। তেওঁ প্ৰতি বছৰে আচলতে land and revenue ডিপাৰ্টমেণ্টক তেওঁ পৰিশোধ কৰি আছে আচলতে, বা তেওঁ খাজনা তেওঁ দি আছে। এইখিনিতে আমি ক'ব লাগিব যে ladak ilitum punangkokpo, alangli chipulo 1960 lapen 61 aningkan alanglitum isi alo nangchepaklangdunlo, labangso alo pensi alangli dak chipulo lake, labangso alo ateng pensi alangli ke, alanglitum alongle pusi pulo. Tebonsitame L Teron amen pen ladak alanglitum patta do, lasi Karbi atum alongle lapuson kacherai paruhum ko-ansi akangsai longjima, Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi akangsai si pidunjima, lapen ladak pamuhet kevang Karbi Club ahem kekim pen dak kopi alamsi kevangjilang apor ahut lam klangjima lake ilitum aphan aporsi ethanpo, kevangjilang apor ahut labangso longle alam ke ko-an angdengsi lejima lapen dak Karbi alongle alanglitum patta che-otdong abangphu labangso alongle chelongvekjima, chelonglema lake ilitum aphan aporsi ethanpo. Tangte pini labangso ladak report abang ingtonponkokpo, kadokave aphanta kurvangthu.